mangc se beiv taux baamh mienh mi'aqv. Liuz ninh hnangv haaix nor maiv haih njoux meih? Ninh njoux yaac duqv mietc, yaac duqv liouh aeqv, nangh bungx aeqv, ndaix aqv. Da'nyeic nyungc, ninh nyei m'normh maiv zeiz ndung. Mienh gorngv waac-sapv ninh yaac haiz nyei. Meih hnamv, meih nyei hnyouv hnamv hnangv, ninh yaac hiuv duqv mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc Ging-Sou yaac hnangv naaiv mbuox mbuo, donv jienv mbuo yiem Da'yietv Saa^mu^en 16 zaang da'cietv sic wuov, sic naaic jomc wuov yiemc sou jomc nqa'haav wuov ninh gorngv, baamh mienh mangc ga'nyiec beih zaangc, mv baac Ziouv mangc hnyouv gu'nyuoz, mangc gu'nyuoz hnyouv. Weic haaix diuc? Ziouv Tin-Hungh ninh mangc gu'nyuoz hnyouv, meih zoux nyei jauv nyungc-nyungc ninh mangc meih, ninh saax meih cing-nzengc daaih, mv baac meih aengx daux nqaang ninh zoux. Ninh mangc jienv meih, meih zoux meih mv muangx ninh nor, ninh daaih sueih binc meih mingh. Ninh njoux meih cuotv daaih, mv baac meih aengx mingh. Meih muangx Saadaan nduov meih hnangv naaic cingx daaih mingh aengx mingh dorngx jauv. Cong-Mengh Waac 21 zaang da'nyeic yiemc yaac gorngv taux mienh zoux nyei sic ziux ganh nyei m'zing mangc, ninh zoux duqv horpc. Mv baac Ziouv mangc, Ziouv zaah mangc mienh nyei hnyouv. Weic haaix diuc? Mbuo mangc dauh dauh mienh naaiv buatc zoux sic nzueic, zoux horpc nzengc, baac Ziouv mangc mbuo nyei hnyouv, ninh buatc mbuo nyei hnyouv, ninh zaah mangc jienv mbuo nyei hnyouv nyei. Ninh hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv. Mbuo gorngv waac-sapv ninh yaac haiz, mbuo hnyouv hnamv hnangv ninh zungv hiuv nzengc aqv. Ninh zungv hiuv nzengc aqv. Weic zuqc mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv, torngv jienv ninh nyei hmien. Ninh cingx daaih maiv oix mangc yaac maiv oix muangx meih gorngv nyei waac. Zuiz nqaeqv jienv ninh, weic zuqc loz-hnoi mienh gox gouv ninh gorngv wuov joux waac. Dongh mienh gorngv, saax dorng nzuih yangh meuz hnyouv. Naaiv yie haaix zanc yaac gorngv nyei oc. Nzuih naaic gaam gau, mv baac hnyouv naaic im gau. Hnangv naaiv cingx daaih Tin-Hungh cingx daaih maiv oix. Dongh naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh cingx daaih maiv oix mangc, maiv oix muangx, weic zuqc hnyouv maiv zingx. Nzuih gorngv yietc nyungc, hnyouv hnamv yietc nyungc. Aengx maaih joux waac gorngv taux ganh nyungc, mv baac mv joux yie mv gorngv aqv. Joux yie mv gorngv aqv. Mbuo ganh zuqc hiuv, zuqc bieqc hnyouv oc. Mv joux naaiv mv gorngv aqv. Yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh, yaac fih hnangv nyei bun Tin-Hungh, Tin-Hungh zaah mangc, zaah mangc jienv meih nyei hnyouv, yaac mangc jienv meih zoux nyei sic. Ninh buatc toux nzengc meih mi'aqv. Maaih haaix nyungc ninh maiv hiuv. Ninh zeix daaih, zeix meih daaih bun qiex meih tauv, bun maengc meih ziangh jienv. Maiv dungx hietv hnyouv, maiv dungx hietv, maiv dungx zoux zing. Oix zuqc zuoqc Tin-Hungh, oix zuqc zuoqc Ziouv, gan longx Ziouv. Mbuo zoux zing, mbuo hnamv yietc zei pien mingh yietc zei mingh, pien yietc zei haiz mv zuoqc nor, mbuo pien jienv mi'aqv. Wuov dauh mienv nduov jienv mingh aqv, yietc zei mingh yietc zei dorngx aqv. Mbuo zuqc mv duqv zoux zing, oix zuqc zuoqc nyei kaux wuonv Ziouv Tin-Hungh. Ninh cingx daaih mingh duqv taux hlang wuov norm dorngx. Hlang nyei wuov norm dorngx haiz yiem haaix? Yiem tin-dorngh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc mingh taux tin-dorngh, mv duqv guangc, mv duqv leih Tin-Hungh go. Aav dangh nqa'haav mbuo aengx buatc. Da'cietv nyungc oc, ninh gaax zoux fatv nyei mienh maiv gorngv waac mbui. Naaiv deix yie gorngv diqv dien mbuox mbuo oc. Singx Nzung 58 da'hmz, ninh mbuo muangx maiv haiz zoux fatv nyei, zoux fatv bun nangh hngongx nyei mienh nyei qiex. Maiv gunv zoux fatv ndongc haaix guv guaix. Naaiv maaih i nyungc, maaih i nyungc. Zoux fatv ndongc haaix guv guaix, ninh yaac mv gorngv waac mbui weic haaix nyungc? Baac mbuo mangc gaax naaiv, naaiv maaih i nyungc zoux guv guaix nyei sic. Da'yietv nyungc se muangx maiv haiz zoux fatv mienh nyei qiex, se weic zuqc ninh gorngv waac maiv hlo, ninh kungx longc, kungx yiem hnyouv nimc fatv, bun mienh maiv haiz ninh nyei qiex. Zoux fatv nyei mienh naaic, mbuo muangx mv haiz gorngv taux dien, mbuo lunx wuov baan hiuv, gox wuov baan hiuv oc. Zoux fatv nyei mienh naaic ninh mbuo nimc fatv, longc hnyouv nimc fatv hnangv, ninh mv haih gorngv waac mbui bun mienh haiz. Ninh zoux daaih bun biomv njiec mingh bun mienh hopv fai bun biomv njiec wuom bun mienh hopv fai bun mienh nyanc, fai ninh aengx maaih nyungc piuv njiec bun ninh hngongx. Hnangv nor maaih ziex nyungc nyei orqv im eix, orqv im nyei eix bun taux deix hieh guaiv ga'naaiv oc. Zoux fatv nyei mienh maaih hnangv nor oc. Cingx daaih haih zorqv duqv ninh mbuo ndoh jienv bun mienh mangc. Naaiv se mienv nyei hungh, Saadaan, zoux nyei orqv sic. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh maiv qiemx zuqc naaiv deix yietc zungv im orqv. Maiv qiemx zuqc aqv. Mbuo oix zuqc qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo yiem baamh gen naaiv kouv nyei mv baac taux maaih norm hnoi mbuo oix zuqc mbuo duqv njien-youh oc. Duqv njien-youh maaih norm hnoi. Baac yie gorngv hnangv nyei, oix zuqc mbungh longx mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu Giduc benx mbuo ndaauh kaux nyei Ziouv. Kaux wuonv ninh cingx daaih haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo wangc mbuo nyei lingh wuonh haih mingh duqv taux tin-dorngh, mbuo cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Liuz mbuo ziouc haih biaux duqv ndutv mienv, maiv zuqc hoic mbuo oc. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax. Liuz ninh bun mienh leih nqoi orqv sic ceng-hlo, maiv ceng-hlo. Yopv 33 zaang da'17 yiemc, weic bun mienh leih nqoi orqv, leih nqoi zoux orqv nyei sic, yaac bun ninh mbuo maiv ceng-hlo zoux maux. E^fe^so yaac maaih gorngv jienv hietv jienv wuov. Liuz meih mbuo ganh mangc oc. Naaiv yaac maaih i nyungc laih hlopv nyei sic. Da'yietv nyungc, Ziouv Tin-Hungh maiv oix orqv nyei, laih hlopv nyei jauv. Ziouv se cing-nzengc haic. Ninh youx haic laih hlopv zoux orqv nyei mienh yiem Saadaan nyei buoz-ndiev. Da'nyeic nyungc, Ziouv oix njoux baamh mienh leih ndutv, leih nqoi orqv wuov dauh orqv, zuangx orqv, ceng-hlo zoux maux wuov dauh hieh goiv mienv nyei hungh, Saadaan nyei buoz-ndiev. Weic zuqc Ziouv za'gengh hnamv haic mbuo baamh mienh, ninh cingx daaih bun ninh nyei Dorn-hnamv njiec daaih zuoqc mbuo, maaiz mbuo, jaaix haic nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz. Weic zuqc ninh zeix mbuo daaih, ninh maiv oix bungx guangc mbuo benx Saadaan nyei naamh nyouz. Weic zuqc mienv m'daaih benx orqv wuov dauh aqv. Ninh mingh nyei dorngx yiem haaix? Yiem ndo jiex wuov norm kuotv. Ziouv cingx daaih maiv oix bun mbuo mingh dorngc jauv. Ziouv maaiz mbuo baamh mienh nzuonx daaih bun mbuo oix zuqc kaux ninh, kaux wuonv Ziouv, cingx daaih biaux duqv ndutv wuov dauh zuangx orqv, Saadaan nyei buoz-ndiev. E^fe^so da'2 zaang da'10 yiemc. Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc mbenc ziangx oix bun mbuo zoux nyei kuv sic. A'jang yaac gorngv jiex oc, jang mbuo doqc Ging-Sou yaac gorngv taux Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo, mbuo zoux nyungc-nyungc kuv sic. Tin-Hungh maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx, benx oix mbuo zoux kuv sic gan longx Tin-Hungh, yangh horpc ninh nyei jauv. Ninh maiv oix bun mbuo gan Saadaan mingh ndortv njiec ndo haic wuov norm kuotv. Ninh maiv oix mbuo. Oix zuqc ei ninh njaaux nyei waac muangx longx, zoux kuv sic, horpc Ziouv nyei eix, mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv naaiv diuh jauv. Mbuo duqv yietc liuz nyei maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Aamen nyei fai? Laengz zingh. Ziouv nyei buoz, Ziouv nyei bou se normh ndung nyei. Mangc taux Singx Nzung 38:13, mv baac yie hnangv m'normh ndung nyei mienh muangx maiv haiz, yaac hnangv ga'naaiv-hngongx maiv haih gorngv waac. Weic haaix diuc hnangv naaiv? Mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mouz dauh benx m'normh ndung nyei mienh, mouz dauh maiv haih gorngv waac. Weic haaix diuc maiv haih gorngv waac? Baac yie oix doqc naaiv gorngv deix, da'yie fiev jienv naaiv dangh mbuo muangx. Maaih i nyungc eix leiz. Da'yietv nyungc se maaih hnangv naaiv: Yie hnangv m'normh ndung nyei mienh muangx maiv haiz. Ninh maiv zeiz m'normh ndung nyei mienh, mv baac ninh gorngv ninh m'normh ndung nyei mienh muangx maiv haiz, mienh muangx maiv haiz juv njungx. Naaiv yie mv joux naaiv, deix naaiv yie gorngv daaih hietv jienv naaiv dangh mbuo muangx gaax. Muangx maiv haiz juv njungx. Juv njungx, naaiv joux waac haaix nyungc eix leiz? Naaiv haaix nyungc eix leiz? Mbuo hnamv mangc gaax. Muangx maiv haiz juv njungx. Juv njungx naaiv beiv taux mienh hemx mbuo, mienh zioux mbuo, mienh gorngv doz mbuo. Mbuo m'normh ndung nyei, mbuo mouz dauh sienx kaux Tin-Hungh mienh, Ziouv Yesu nyei bou, Ziouv Yesu nyei sai-gorx ginv dauh m'normh ndung. Ninh, mienh zioux ninh, hemx ninh, ninh mv gunv mv goux, ninh yiem ninh nyei hnangv, ninh mv daaux nqaang, ninh mv lorz mv hemx mienh, ninh longx nyei. Ninh m'normh ndung nyei, ninh yiem longx nyei. Ninh mv zoux ciouv bun mienh oc. Ninh yiem longx, ninh yiem longx ninh nyei. Yaac naaiv se beiv taux mienh hemx nyei jauv oc, gorngv doqc nyei jauv, camv nyei, camv nyungc nyei, mbuo gorngv nzengc yietc zungv. Mv baac mbuo guangc nzengc, maiv muangx ninh mbuo zioux mbuo zoux orqv nyei jauv, mbuo guangc nzengc aqv, mbuo mv muangx ninh mbuo. Mbuo maiv an, mbuo maiv guaax hnyouv, maiv an hnyouv, bungx guangc nzengc, sueih binc ninh mbuo aqv. Mbuo oix zuqc zaangc zaangh fai siou Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei hnyouv. Dongh waaic nyei sic cingx daaih haiz liuz, mv baac aav dangh hnangv dingx laaih mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh oix dorh mbuo, oix dorh longx mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, dorh mbuo, tengx mbuo hingh jiex nzengc orqv nyei sic. Tin-Hungh dorh longx mbuo ninh nyei naamh nyouz, oix beu jienv ninh nyei bou. Ninh nyei bou haaix dauh? Ninh nyei zunh doz mienh. Mbuo dauh dauh benx ninh nyei bou, ninh nyei naamh nyouz benx ninh nyei bou, mbuo dauh dauh. Mbuo oix zuqc mbungh longx gan longx Tin-Hungh, sou wuonv, maiv dungx bungx lorz. Yaac beiv taux mbuo fih hnangv nyei, beiv taux mbuo fih hnangv nyei oix zuqc m'normh ndung nyei. Mbuo dauh dauh sienx kaux ninh mienh mbuo zuqc m'normh ndung. Gorngv mbuo m'normh mv ndung nor, haiz zipv dangh mbuo dau mi'aqv. Mbuo mingh mv taux dorngx, mbuo mingh mv taux dorngx. Da'nyeic nyungc, ni hnangv haaix nor? Hngongx nyei ni hnangv haaix nor? Maiv haih gorngv waac. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh nyei nzuih jaaix, maiv oix gorngv waac camv. Ninh cingx daaih maiv gorngv waac dau mienh hemx ninh nyei wuov deix waac waaic. Ninh mv dau, ninh nyei nzuih jaaix nyei, ninh mv gorngv, ninh gorngv zien waac, ninh mv gorngv waaic nyei waac. Ninh zoux gong weic yietc dauh ziouv hnangv, maiv zoux weic i dauh ziouv nyei bou. Oix zuqc mbungh longx zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Mbuo mouz dauh, mouz dauh sienx kaux ninh nyei mienh oix zuqc mbungh longx zoux yietc dauh ziouv nyei bou hnangv, mv haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Mbuo oix zuqc mbungh longx gan longx Tin-Hungh, souv wuonv. Haaix dauh maaih, haaix dauh m'zing maengh se yie nyei bou. Naaiv nzunc ninh gengh gorngv taux ninh nyei bou, zoux ninh sai-gorx wuov dauh. I^saa^yaa 42 duov, haaix dauh m'zing maengh se yie nyei bou, fai haaix dauh m'normh lung hnangv yie paaiv mingh zoux, paaiv mingh nyei douc fienx mienh, haaix dauh m'zing maengh hnangv caux yie horpc hnyouv wuov dauh, fai haaix dauh m'zing maengh hnangv Ziouv nyei bou. Naaiv yaac fih hnangv nyei gorngv taux m'zing maengh maaih buo nyungc, maaih i nyungc, maaih i nyungc jauv, m'zing maengh caux m'normh lung nyei oc. Mbuo mangc gaax naaiv. Da'yietv nyungc se m'zing maengh mienh benx Ziouv nyei bou. Weic haaix nyungc, weic haaix nyungc hnangv naaiv? M'zing maengh mienh maiv haih buatc jauv, maiv haih yangh jauv aqv, maiv buatc jauv aqv. Hnangv haaix nor haih zoux Ziouv nyei bou? Mbuo muangx gaax. Mangc maiv buatc jauv, mangc maiv buatc zoux haaix nyungc, hnangv haaix nor haih zoux Ziouv nyei bou? Weic zuqc ninh nyei m'zing mangc maiv mangc waaic nyei jauv, waaic nyei orqv nyei jauv, cingx daaih benx Ziouv nyei bou. Ninh buatc longx nyei caux horpc nyei jauv zien leiz hnangv, cingx daaih gorngv m'zing maengh mienh zoux Ziouv nyei bou. Weic ninh m'zing maengh ninh mv buatc, mv buatc yietc zungv waaic nyei jauv, yietc zungv ninh mv buatc. Lungh ndiev naaiv maaih nzueic maaih longx nyei jauv, longx jiex camv jiex, baac ninh mv buatc deix jauv. Weic zuqc ninh maiv oix buatc laih hlopv waaic nyei yietc zungv maiv benx nyei sic. Ninh maiv korv-fiqv nzueic nyei, yaac maiv mauv lungh ndiev nyei ga'naaiv yiem ninh nyei maengc, cingx daaih benx m'zing maengh nyei mienh benx duqv Ziouv nyei bou. Da'nyeic nyungc se m'normh ndung nyei mienh. M'normh ndung yaac hnangv haaix nor? Weic zuqc ninh m'normh ndung nyei mienh se maiv haiz mienh hemx nyei nyungc-nyungc waaic nyei sic, waaic nyei jauv. Ninh diev duqv ninh zuotc Yesu nyei nyungc zeiv hnangv naaic, cingx daaih puix duqv Ziouv yaac horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Ging-Sou yaac hnangv naaiv nor mbuox jienv mbuo, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix cingx daaih puix duqv gan Ziouv, cingx daaih puix duqv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Baac naaiv yie mv hietv Ging-Sou, yie gorngv taux naaiv. Mangc gaax Yesu tengx ninh nyei sai-gorx nzaaux zaux, nyiemc ganh zoux faix. Nyiemc ganh zoux faix naaiv maiv hungh hec zoux, maiv hungh hec, za'gengh aqc jiex maiv hungh hec. Yesu nyiemc ganh zoux faix tengx ninh sai-gorx nzaaux zaux, mbuo mangc gaax, gengh peix fuc haic nyei. Oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc zeiv hoqc jienv zoux jienv mingh, maanc-maanc mbuo zuotc duqv, maanc-maanc mbuo haih zoux jienv mingh aqv. Haa^le^lu^yaa. Ok, lamh dorh, lamh dorh, lamh dorh, liuz naaiv aengx tov longc jienv dien ziangh hoc. Liuz, maaih m'normh oix zuqc muangx longx, oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'6 yiemc, haaix dauh maaih m'normh oix zuqc muangx longx Singx Lingh mbuox Singx Lingh, oix zuqc baeng m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox jiu-baang. Liuz cingx daaih mbuo yaac oix zuqc mangc gaax naaiv maaih i nyungc jauv nyei, maaih i nyungc mv baac yie mv gorngv doqc yie naaiv, mv gorngv yie naaiv, liuz yie naaiv gorngv ndaauv jienv dien nyei. Singx Lingh mbuox taux mbuo jiu-baang nyei mienh, dauh dauh benx ninh naamh nyouz. Mbuo taux mbuo heuc mbuo zoux gong, mbuo zuqc muangx aqv. Oix zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux, oix zuqc ei jienv ninh mingh. Se gorngv Singx Lingh mbuox taux mbuo, mbuo mv zoux, beiv taux, mbuo beiv taux yietc dauh Ziouv nyei sai-gorx mbuox taux, O, naaiv yie buatc meih horpc zuqc zoux norm gong nyei, horpc zuqc zoux nyei. Nor mbuo mbuox taux nor, meih horpc zuqc zoux nyei. Meih ganh daux gaux aqv. Meih ganh zuqc daux gaux nyiemc mbuo nyei zuiz mangc buatc. Ninh buatc mbuo horpc zuqc zoux nyei, ninh sai mbuox taux mbuo, mbuo haiz mv puix mv hoic mbuo deix, mv baac mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc maiv dungx ngaengc Singx Lingh nyei waac. Mbuo zuqc daux gaux weic fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh bun Singx Lingh dorh jienv mbuo, mbuo haih zoux duqv ninh nyungc-nyungc gong. Mouz dauh mienh yaac beiv diqv dien, yietc norm jiu-baang naaiv maaih mbu'ziex nyungc, yietc norm sin naaiv maaih mbu'ziex nyungc ziangx, maaih camv haic, maaih buoz-ndoqv, maaih m'normh, maaih mbienc, maaih m'zing, maaih buoz-zaux, nyungc yaac maaih camv. Yietc dauh zoux yietc nyungc gong. Hnangv naaiv se beiv taux naaiv, jangx naaiv ga'ndiev naaiv, maaih Singx Nzung 38, 14 naaiv, naaiv yaac beiv taux a'jang wuov, a'jang normh ndung wuov oc, beiv taux normh ndung nyei jauv, nyienz duqv mbuo ganh nyei nzuih. Maiv haih dau mienh, mienh hemx mbuo zoux doqc bun mbuo, mbuo yaac maiv haih dau mienh. Mbuo benx normh ndung nyei mienh, mbuo hnangv mv maaih nzuih nor, wuov joux naaic nzuih jaaix. Mv maaih, mbuo mv maaih nzuih hnangv nor, mbuo gengh oix zuqc nyienz jienv nyei. Gorngv mbuo mv nyienz nor, mbuo mv haih mingh mv taux. Haaix dauh duqv hingh, duqv lui-baeqc zuqv, mbuo muangx longx oc. Naaiv jomc aqv, jomc aqv. Laauc Yaangh Sou da'5 zaang, haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv zuqv lui-baeqc nyei lui-houx yiem ziangh maengc daan. Yie yaac maiv sortv ninh nyei mbuox guangc. Yie yaac oix yiem yie nyei Die caux ninh nyei fin-mienh nza'hmien nyiemc wuov dauh benx yie nyei mienh. Ih deix sou yaac gorngv jienv nyei. Naaiv gengh oix zuqc faix fim nyei oc. Naaiv zuqc faix fim nyei. Naaiv zuqc faix fim, gengh oix zuqc mangc longx. Naaiv yie norm dorngx yie zuqc aengx gorngv dangh mv deix jauv naaiv. Yie fiev jienv naaiv. Haaix dauh oix duqv zuqv lui-baeqc nor hnangv nor zoux. Naaiv maaih buo nyungc jauv. Eix leiz, da'yietv nyungc oix zuqc muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv haaix nor? Tin-Hungh nyei 10 diuh lingc muangx longx oc. Maiv dungx bun piatv yietc diuh. Piatv diuh nor hnangv haaix nor? Piatv yietc diuh Tin-Hungh funx bun ninh piatv nzengc mi'aqv. Naaiv za'gengh siou fioux duqv kouv haic nyei. Maiv zeiz hungh hec fiou, maiv zeiz hungh hec, longc noic longc suonc hnyouv gunv longx ganh, maiv dungx bun piatv. Muoz-doic aac, mbuo ganh oix zuqc, mbuo ganh nor aqc nyei, mv baac mbuo bun Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo haih mingh duqv taux nyei oc. Oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc Njoux Ziouv Yesu nyei, ninh maiv sortv guangc meih nyei mbuox yiem ziangh maengc daan wuov. Weic haaix diuc? Meih fioux gong-daqv mingh duqv taux tin-dorngh mingh duqv taux wuov, ninh mv sortv guangc meih mbuox. Meih mbuox yiem ziangh maengc daan wuov, ninh mv sortv guangc. Liuz, da'faam nyungc, yiem ninh nyei Die nzunc caux fin-mienh nzunc hmien ninh yaac oix nyiemc meih benx ninh nyei kuv mienh. Zeiz nyei fai? Benx ninh nyei mienh, ninh a'hneiv haic, za'gengh a'hneiv haic aqv. Mbuo duqv taux wuov, muoz-doic mv duqv bun piatv oc. Oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh oc. Hnangv nor mv deix naaiv yie mv gorngv aqv. Naaiv deix maaih camv nyei mv gorngv aqv. Yie aengx maaih i deix, maaih camv deix mv gorngv aqv. Liuz, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ganh mangc hnangv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux naaiv. Tov Singx Lingh dorh mbuo yietc zungv bieqc hnyouv taux naaiv deix yietc zungv nyei jauv. Laengz zingh haic. Ih hnoi mbuo, yie gorngv ndaauv nyei, mv baac mbuo maaih noic zuov jienv, maaih noic tengx jienv muangx jienv mingh. Laengz zingh haic. Ziouv mbuo daux gaux. mbuo Zaangc Diex Ziouv, Ziouv yaac oix tengx yie mbuo mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv yaac oix tengx yie mbuo biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh nyei buoz-ndiev. Hiuang orqv wuov dauh se yiem ndo haic nyei dorngx. Ziouv cingx daaih maaiz yie mbuo, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yietc zungv haih ziepc zuoqv nyei gan Ziouv. Yie mbuo dor-ziec haic Ziouv yietc zungv nyei singx fungx bun Ziouv. Tov Ziouv bun Singx Lingh dorh yie mbuo yietc zungv oc. Dor-ziec haic, daux gaux dongh Ziouv nyei mbuox. Aamen.